Yo vi cómo el caballo se desplomaba en un charco de su propia sangre, con las patas temblando como si el diablo mismo le hubiera clavado las herraduras. Mi hermana, con las manos manchadas de barro y pánico, juró que había sido un accidente, pero en sus ojos vi la mentira cruda, la que quema más que el sol de Andalucía. Y yo, el idiota leal, pagué el veterinario con mis últimos ahorros, solo para que mi familia me escupiera en la cara y me borrara del testamento como si fuera una mancha en la alfombra persa de la hacienda. El aire de la finca olía a jazmín y a estiércol fresco, esa mezcla que te recuerda que, en las tierras de Córdoba, la vida y la muerte bailan al mismo ritmo que los caballos en la feria. Yo era el menor de los Valverde, el que siempre cargaba con las sombras de mis hermanos mayores, Javier, el heredero perfecto con su traje de sastre y sus tratos en Madrid, y Elena, mi hermana, la joya salvaje que montaba como si el viento le debiera obediencia. Nuestra familia había construido un imperio sobre crines y cascos, la yeguada Valverde, famosa por sus puras sangres que ganaban copas en Sevilla y Jerez. Papá, don Ramiro, gobernaba todo con puño de hierro y un corazón de granito, obsesionado con el linaje como si fuéramos reyes medievales en vez de ganaderos modernos. Yo, Mateo, era el inútil según ellos. Estudié veterinaria en Granada porque amaba a esos animales más que a las personas, pero en lugar de un puesto en la yeguada, me relegaron a los establos, curando cojeras y partos nocturnos mientras Javier firmaba cheques en la ciudad. Elena, en cambio, era la consentida, rubia como el trigo, con ojos verdes que hipnotizaban a los jinetes y una risa que desarmaba a papá. Pero yo sabía su secreto, el vicio por la velocidad, por empujar a los caballos hasta el límite, no por amor, sino por el subidón que le daba el riesgo. Es mi terapia, me decía cuando la pillaba fumando en el Enil, con las botas aún puestas después de una galopada ilegal por los olivares. Aquella noche de julio, el calor era un horno que te freía los huesos. La finca bullía con preparativos para la subasta de fin de semana, Estrella de Córdoba. Nuestro semental estrella, valorado en $500,000 de euros, iba a ser el plato fuerte. Papá había invertido todo en él, hipotecando hasta el último olivar. Elena insistió en sacarlo a un paseo ligero al atardecer, aunque yo le rogué que no. Relájate, Mateo. No soy una niña, me espetó, montando con esa gracia felina que hacía babear a los mozos. La vi partir hacia los campos lejanos, el caballo negro relinchando como si presintiera la tormenta. Horas después, el teléfono sonó como un disparo. Era Carlos, el capataz, con la voz quebrada: señorito Mateo, venga rápido. Estrella. Está mal. Corrí a la oscuridad, el corazón martilleándome contra las costillas. La encontré allí, en el barranco seco que bordea la finca, el caballo tendido, una pata delantera destrozada en un ángulo imposible, sangre brotando como vino tinto de una herida abierta en el flanco. Elena estaba de rodillas junto a él, sollozando, con las manos presionando el corte como si pudiera borrar el desastre. Fue el terreno. Mateo. Se resbaló. Dios, ¿qué vamos a hacer? Su voz era un hilo, pero sus ojos evitaban los míos, fijos en el suelo como si cavara su propia tumba. Llamé al veterinario de urgencia, el viejo don Anselmo, que llegó en su todoterreno polvoriento con una caja de herramientas que parecía un arsen. Mientras él trabajaba bajo la luz de las linternas, inyectando calmantes y vendando lo que podía, yo sostenía la cabeza de Estrella, susurrándole tonterías para que no sintiera el pánico. Aguanta, amigo, aguanta. Elena se había apartado, temblando, murmurando oraciones a la Virgen que nadie creía. Anselmo me miró al final, con esa cara de funeral que reservan los médicos para las malas noticias. La pata está hecha trizas, Mateo. Puede que cojee para siempre, o peor.
aunque haya que sacrificarlo. ¿Y el corte? Infección segura si no operamos ya. Costará una fortuna. ¿Una fortuna? Mis ahorros de 3 años limpiando establos y vendiendo miel de los colmenares familiares, 15.000 euros. Todo lo que tenía. Papá estaba en Madrid con Javier. Cerrando un trato, no podíamos esperar. Hazlo, le dije a Anselmo, firmando el cheque con mano temblorosa. Elena me abrazó entonces, llorando en mi hombro. Gracias, hermano. Eres mi salvador. Mentira. En ese momento, con el olor a yodo y sudor, juré que no era salvación, sino un préstamo que cobraría con intereses. Al amanecer, Estrella estaba estable, pero la finca era un avispero. Papá regresó furioso, con Javier a la zaga como un sabueso. ¿Quién coño fue el idiota que dejó salir al caballo de noche? Rugió don Ramiro, su bastón golpeando el suelo de mármol del salón principal. Elena se derrumbó en lágrimas, confesando el accidente con detalles editados, el terreno traicionero, el resbalón inevitable. Yo callé, como siempre, el escudo invisible de la familia. Pero cuando Anselmo presentó la factura, el silencio se rompió como cristal. ¿15.000? ¿De dónde sacó esto el chico?, preguntó Javier, hojeando el papel como si fuera una sentencia de muerte. Elena balbuceó algo sobre un fondo de emergencia, pero yo lo admití, de mi bolsillo. Para salvarlo. Papá me miró entonces, no con gratitud, sino con esa frialdad que reserva para los extraños. Tu bolsillo, dice. Como si no supiéramos que robas de las arcas de la yeguada para tus caprichos. ¿Caprichos? La palabra me golpeó como un latigazo. Elena intervino. Su voz dulce como miel envenenada. Papá, fue mi culpa. Pero Mateo. Él lo arregló todo. Arreglé. Esa noche, solo en mi cuarto, con el eco de los relinchos lejanos, empecé a odiar. No al caballo, no al destino. A ellos. A la familia, que me usaba como trapo y me tiraba al fuego. Pero el odio no es un fuego rápido, es una brasa que se aviva despacio, consumiendo todo hasta que solo queda ceniza. Y en esa ceniza, planeé mi venganza, no con puños, sino con verdades que cortan más hondo que cualquier navaja. Los días siguientes fueron un purgatorio de fingimientos. La subasta se pospuso. Los compradores murmuraban en los cafés de Córdoba sobre la maldición Valverde. Javier culpaba a la negligencia general, pero sus ojos se clavaban en mí, como si yo fuera el eslabón débil. Elena me evitaba, o peor, me buscaba con sonrisas culpables, ofreciéndome tragos de manzanilla en el porche. Somos familia, Mateo. Olvídalo. Olvidar. Como si el dinero no doliera, como si la traición no dejara cicatrices. Una semana después, en la cena familiar, ese ritual opresivo con candelabros y plata heredada, papá soltó la bomba. He revisado el testamento, dijo, cortando el cordero asado con precisión quirúrgica. La yeguada pasará a Javier, como debe ser. Elena tendrá su dote, suficiente para sus aventuras. Sus ojos se posaron en mí, duros como el mármol. Y tú, Mateo, nada. Ni un euro. Has demostrado que no sabes manejar responsabilidades. El tenedor se me cayó de la mano, tintineando contra el plato. Nada, después de sangrar por ellos, de mentir por Elena, de salvar su precioso legado. Javier sonrió levemente. Elena bajó la mirada. En ese instante, el odio se encendió. No era solo dinero. Era mi existencia borrada. Mi lealtad pisoteada. Salí tambaleando al jardín. El aire nocturno cargado de grillos y jazmín. Me senté junto al pozo seco, donde de niño jugaba con Elena, y juré por las estrellas de Andalucía que pagarían. No con violencia barata, sino con la ruina lenta, la que desentraña almas.
Empecé por lo pequeño, un comentario inocente a un periodista local sobre accidentes inexplicables en la yeguada. Semillas de duda, plantadas en la tierra fértil del chisme. Pero sabía que necesitaba más. Necesitaba cavar hondo, hasta el corazón podrido de mi hermana. El sol de agosto caía como plomo derretido sobre los tejados de tejas rojas en Córdoba, convirtiendo la ciudad en un horno donde los secretos se cocían a fuego lento. Yo había alquilado un cuartucho en el barrio de la Judería, lejos de la finca. Con lo poco que me quedaba después del veterinario, un colchón raído y una nevera que zumbaba como un insecto moribundo. De día, fingía normalidad en la yeguada, curando heridas menores y evitando los ojos de mi familia. De noche, me convertía en fantasma, husmeando en los cajones de Elena, en los correos olvidados de Javier, en los susurros de los mozos. Descubrí lo primero por casualidad, o eso creí entonces. Una mañana, mientras limpiaba el despacho de papá, una excusa para rebuscar. Encontré facturas arrugadas en la papelera, deudas de juego en casinos de Marbella, firmadas por Elena. Cientos de miles, camuflados como inversiones en caballos. Ella no era la joya, era un pozo sin fondo, y papá lo tapaba con parches de nuestro legado. Mi pulso se aceleró, no por sorpresa, siempre supe de sus noches locas, sino por la rabia pura. Yo pagaba sus excesos con mi futuro. Confrontarla fue como caminar sobre brasas. La pillé en el Enil al mediodía, contando billetes sucios de un sobre manoseado. Elena, dije. Mi voz un susurro ronco. Ella se giró, pálida como la luna, los ojos agrandados. ¿Qué haces aquí? Ignoré la pregunta, extendiendo las facturas como una acusación. Esto es por lo de Estrella, ¿verdad? No fue un resbalón. Lo empujaste demasiado, para ganar una apuesta en esa carrera ilegal de los olivares. Silencio. Luego, su risa, amarga y quebrada, no sabes nada, Mateo. Era solo un juego. El caballo. Él aguantaba. ¿Aguantaba? Estrella cojeaba ahora en el corral, un fantasma de su gloria. Y yo veía en sus ojos el terror de esa noche. Ella se derrumbó entonces. Confesando a medias, las deudas la ahogaban. Javier le había cortado el grifo. Y papá ignoraba las llamadas de los prestamistas. Necesitaba ganar. Solo una vez. Si Estrella vencía, todo se arreglaba. Arreglado con mi sangre. Pensé. La abracé, fingiendo perdón. Pero en mi mente ya tejía la red, usaría sus deudas contra ella, filtrándolas a los oídos equivocados. Te ayudo. Le mentí. Pero prométeme que pares. Asintió. Lágrimas saladas en mi cuello. Y en ese abrazo traicionero, sentí el primer sabor de la venganza, dulce, como el vino de Montilla. Javier fue el siguiente eslabón. Él, con su vida de ejecutivos y putas caras en Madrid, visitaba la finca solo para cobrar dividendos. Lo seguí una noche, desde las sombras de los cipreses, hasta un motel cutre en las afueras. Allí, con una mujer que no era su esposa, la pobre Carmen, que criaba a sus hijos en la hacienda, follaba como un animal, ajeno al mundo. Grabé el audio con mi teléfono. El jadeo y los gemidos filtrándose en la quietud. No era moralina, era munición. Javier predicaba honor familiar en las cenas, pero en la cama era un cerdo. Le envié un fragmento anónimo por WhatsApp, sé tu secreto. Paga o lo sabrá Córdoba entera. Su respuesta fue un torrente de maldiciones. Luego una llamada furiosa, ¿quién coño eres? Te mato. Reí en la oscuridad de mi cuarto. Alguien a quien desheredaste. Colgué, el corazón latiendo como un tambor flamenco. Él mordió el anzuelo, transfiriendo 10.000 euros a una cuenta fantasma que abrí en Sevilla. Dinero sucio para mí, Arsenal. Pero no era suficiente. Necesitaba golpear el núcleo. A papá, el patriarca intocable.
Don Ramiro era un muro, misas diarias en la catedral, almuerzos con alcaldes corruptos, y una devoción ciega a la yeguada que rayaba en lo religioso. Supe de su debilidad por los viejos amigos. El coronel retirado López, que bebía en el club de caballeros y chismorreaba como una vieja. Me infiltré allí como mozo temporal, sirviendo jereces y oyendo confidencias. López saltó la perla una noche. Ebrio, Ramiro siempre fue un cabrón con la vieja. La dejó por esa amante en Granada, ¿sabes? Y el niño. El bastardo que tuvo con ella. ¿Bastardo? Mi mundo se tambaleó. Javier no era el mayor. Elena y yo, frutos de un matrimonio forzado, corrí a la finca esa misma noche, irrumpiendo en el estudio de papá con la transcripción garabateada. Dime que es mentira, exigí. La voz rota. Él levantó la vista del periódico, impasible. Siéntate, hijo. No era negación, era confirmación. Contó la historia con frialdad clínica. Mamá, muerta joven de pena. La amante. Una gitana de las cuevas de Sacromonte que le dio un hijo yo. No. Espera, el bastardo era Javier. Lo adopté para salvar las apariencias, dijo. Pero tú y Elena sois sangre pura. Por eso Javier hereda, le debo eso. ¿Debo? La palabra me envenenó. Toda mi vida. El inútil era el legítimo. Y él, el impostor. Salí de allí hecho trizas. El odio mutando en algo más oscuro, no solo venganza, sino justicia retorcida. Planeé el siguiente paso, revelar el secreto de Javier al mundo, pero no antes de exprimirlo más. Elena, ajena, me buscó al día siguiente, con un vestido floreado que olía a inocencia falsa. Hermano, ¿estás bien? Pareces un fantasma. La besé en la frente. Mintiendo, solo cansado. Pero en mi bolsillo. El teléfono vibraba con un mensaje de un prestamista. Tu hermana debe 200k. Cobra o muere. Sonreí. La red se cerraba. Los conflictos se enredaban como vides en los olivares. La yeguada perdía clientes por el rumor del caballo cojo. Papá discutía con banqueros por las deudas ocultas de Elena. Javier me vigilaba como un halcón. Yo navegaba entre ellos. El titiritero invisible. Alimentando el fuego con chispas, un email anónimo a la esposa de Javier con el audio. Un soplo a López sobre las amantes de papá. El caos era mi lienzo. Y pintaba con sangre familiar. Una tarde, en el mercado de Córdoba, topé con Ana. Mi ex de la universidad, ojos castaños como avellanas. Una sonrisa que curaba heridas. Mateo, ¿qué te ha pasado? Estás cambiado. La invité a un café en la Plaza de las Tendillas. Y por primera vez en meses, hablé sin filtros, el desheredamiento, el accidente, el odio que me carcomía. Ella escuchó, tocando mi mano, no dejes que te destruyan. ¿Hay vida fuera de esa jaula? Sus palabras fueron un bálsamo, pero también un recordatorio. Mi venganza no era solo por mí, sino por el niño que fui, pisoteado por su propia sangre. Esa noche, solo, bebí hasta el amanecer, soñando con Estrella galopando libre. Al despertar, con resaca y claridad, supe que el clímax se acercaba, la gran subasta de otoño, donde la yeguada se jugaba todo. Allí golpearía, con una verdad que los arrasaría. Pero el destino, caprichoso como un toro en la plaza, tenía otros planes. Septiembre trajo vientos del sur, cargados de sal del Mediterráneo y promesas de ruina. La finca bullía con jinetes foráneos, trailers relucientes descargando potros para la subasta en el hipódromo de Valdecañas, a las afueras de Córdoba. Papá caminaba erguido, saludando a los potentados con apretones de manos que olían a colonia cara y mentiras. Javier negociaba en voz baja con árabes de Dubái, sus trajes blancos contrastando con el polvo andaluz. Elena, radiante en un traje de amazona rojo, posaba para fotos con los caballos, como si el escándalo de Estrella no existiera.
Yo era el fantasma en los márgenes, revisando saludos veterinarios, pero con los ojos fijos en sus nucas, midiendo el momento. Había reunido mi Arsen, copias de las deudas de Elena, el audio de Javier, la confesión carabateada de papá sobre el bastardo. Todo en una carpeta digital, lista para explotar como una granada en la subasta. Planeé filtrarlo a un periodista de El Día, ese buitre de pluma afilada que devoraba escándalos familiares. La yegua da Valverde, linaje de oro, podredumbre de secretos, titularía. Pero antes, un toque personal, confrontarlos a todos, en el ojo del huracán, para ver el terror en sus rostros. Ana se había convertido en mi ancla. Nos veíamos en secreto en tabernas de la Axerquía, donde el vino fluía y las guitarras lloraban tangos gitanos. Estás jugando con fuego, Mateo, me advertía, sus dedos entrelazados con los míos bajo la mesa. La venganza te come vivo. Le contaba fragmentos. No todo el odio era mío. Un lobo que no compartía jauría. Pero su presencia avivaba la duda, ¿y si paraba? ¿Y si huía a Granada? Con mi título de veterinario y un futuro limpio, la idea duraba lo que un trago de fino, evaporada al recordar el testamento. La frialdad de papá. La mentira de Elena. El día previo a la subasta. El cielo se nubló como un presagio. Estrella, confinado en un corral aparte, relinchó cuando pasé, su pata vendada un recordatorio vivo. Me arrodillé junto a la cerca, alimentándolo zanahorias robadas de la cocina. Pronto, amigo. Pronto seremos libres. Él me miró con ojos sabios, como si entendiera el infierno humano. Allí, Elena me encontró, con un cigarrillo tembloroso entre los labios. Mateo, necesito hablar. Su voz era un hilo, el maquillaje corrido por el sudor. Se derrumbó contra la cerca, confesando el resto, no solo deudas, sino un amante, un jinete gitano de las ferias que la había metido en las carreras ilegales. Me prometió que Estrella ganaría, que saldríamos del pozo. Pero el caballo se asustó con un petardo lejano, y yo lo espoleé demasiado. Quería que corriera, Mateo, como si huyéramos juntos. Lágrimas genuinas, por primera vez. La abracé, oliendo a tabaco y desesperación, y susurré, te perdono. Mentira piadosa. En mi bolsillo, el teléfono grababa cada palabra, su voz quebrada sellando su tumba. Javier olió la trampa esa misma tarde. Me acorraló en el garaje, con olor a gasolina y rabia. Estás jodiendo todo, ¿verdad? Los rumores, el dinero que te saqué. Su puño voló, conectando con mi mandíbula en un estallido de dolor. Caí contra un tractor, sangre en la boca. Eres un bastardo, Mateo. Papá me lo contó todo. No perteneces aquí. ¿Bastardo? Ironía cruel, él lo era, no yo. Le escupí al suelo, riendo con labios hinchados, prueba de Ad dice lo contrario. Hermano. Su rostro palideció, y supe que había mordido el anzuelo final. Papá fue el clímax privado. Lo esperé en su estudio al anochecer, con la carpeta abierta sobre el escritorio, facturas, audios, transcripciones. Lee, dije. Mi voz un trueno contenido. Él hojeó las páginas con manos temblorosas, el bastón olvidado en la esquina. Esto destruiría todo. Asentí. Como me destruisteis vosotros. Contó su versión entonces, la que nunca oí, mamá, estéril por una enfermedad, la amante, un amor fugaz que dio a Javier, la culpa que lo carcomía. Te di la yeguada en espíritu, Mateo. Pero Javier. Él necesitaba más. ¿Necesitaba? Rugí, yo pagué por Elena, por vuestro honor podrido. Lágrimas en sus ojos, por primera vez. Hijo, perdóname. Pero el perdón era un lujo que el odio me había robado. Salí de allí con el alma en llamas, directo a la subasta.
El hipódromo era un circo, luces estroboscópicas, altavoces anunciando lotes, el olor a cuero y excitación. Los Valverde en el palco VIP, papá erguido, Javier sonriente, Elena radiante. Yo me colé entre la multitud, el corazón un bombo. En el momento álgido, cuando subían un potro de 300k, activé el envío, emails masivos al periodista, a los compradores clave, con asunto la verdad detrás de la yeguada Valverde. El caos estalló como pólvora, murmullos, teléfonos vibrando, rostros volviéndose hacia el palco. Papá se levantó, pálido como un cadáver. Javier maldijo, agarrando su móvil. Elena me vio entonces, en la arena, y sus ojos se agrandaron en horror puro. Corrí hacia ellos, el polvo levantándose como niebla, gritando, pagad ahora, por Estrella, por mí. El subastador tartamudeó. Los postores se retiraban. Era mi clímax, la ruina pública, el honor Valverde hecho trizas. Pero el destino, ese hijo de puta, intervino. Un grito rasgó el aire, fuego. En los establos temporales, llamas devoraban la paja, caballos relinchando en pánico. Corrí hacia allí, instinto veterinario sobre venganza, salvando animales en medio del infierno. Elena apareció a mi lado. Lágrimas ahumadas, ayúdame. Mateo. La saqué de las llamas, tosiendo, mientras Javier y papá evacuaban a los ricos. En ese caos, la encontré, una lata de gasolina volcada, huellas de botas que no eran mías. ¿Sabotaje? Mi mente giró. ¿Quién? La subasta colapsó. Pérdidas millonarias. La prensa devoró el escándalo, deudas, infidelidades y un bastardo en la yeguada Valverde. Papá sufrió un infarto esa noche, leve pero profético. Javier huyó a Madrid, su matrimonio en ruinas. Elena se encerró en su cuarto, sollozos a a través de las paredes. Yo, el arquitecto, me sentía vacío, la venganza era victoria pírrica. Un vacío que Ana llenaba con abrazos. Has ganado. ¿Pero a qué precio? Me preguntó en el hospital, junto a la cama de papá. Allí, en la penumbra estéril, papá abrió los ojos y murmuró, hijo. El fuego. No fuiste tú. Supe entonces que el twist se cernía, oscuro como las nubes de octubre. Octubre envolvió Córdoba en un manto de hojas ocres y niebla matutina, como si la tierra misma llorara los pecados de los Valverde. La finca, antes un oasis de orgullo, era ahora un cascarón, establos chamuscados por el incendio, caballos vendidos a precio de saldo, y el silencio pesado de deudas que aporreaban la puerta como acreedores invisibles. Papá salió del hospital en silla de ruedas, un espectro de su gloria, murmurando sobre legados rotos. Javier no regresó, un divorcio express lo ataba a Madrid, con la esposa exigiendo la mitad de todo. Elena vagaba como un alma en pena, bebiendo sola en el porche, sus ojos hundidos en pozos de culpa. Yo me instalé de nuevo en la hacienda, no por piedad, sino por control. Papá me pidió que arreglara el desastre, devolviéndome las riendas de la yeguada en un testamento verbal. Eres el fuerte ahora, Mateo, dijo, su mano temblorosa en la mía. Fuerte. La palabra me quemaba. Ana me visitaba, trayendo paquetes de la ciudad, libros de veterinaria, botellas de aceite virgen para cocinar, y su calidez que contrastaba con el frío de la casa. Esto no es venganza, es supervivencia, insistía. Pero en mis noches de insomnio, revisando videos de seguridad del incendio, veía sombras que no eran mías. El sabotaje no era casual. Las cámaras captaban una figura encapuchada vertiendo gasolina cerca de los establos, minutos antes de la subasta. Botas de jineta, complexión femenina. ¿Elena? No. Su confesión era sincera. El pánico en su voz al salir de las llamas era real. ¿Una deuda cobrada por los prestamistas?
mandé analizar las huellas a un contacto en la Guardia Civil, un viejo profesor de Granada. Discreto por un favor pasado. Son de mujer. Talla 38. Suela gastada de botas de montar. Reportó. Mi mente giró hacia Carmen, la esposa de Javier, traicionada. Furiosa. Con acceso a la finca por los niños. Confrontarla fue un riesgo calculado. La llamé, fingiendo preocupación. Carmen. El incendio. ¿Estás bien? Su voz era hielo. Sobrevivo. Mateo. A diferencia de vosotros. Quedamos en un convento abandonado en las afueras, donde las campanas ya no tañían. Ella llegó en un coche viejo, el rostro marcado por noches sin dormir. Sé lo de Javier, dije sin preámbulos, mostrando el audio. Lágrimas. No de rabia, sino de alivio. Ese cerdo me destruyó. Confesó entonces, el sabotaje era suyo, no para matar, sino para hundir la subasta y forzar a Javier a vender, dándole a ella la mitad. Quería justicia, como tú. Justicia. La palabra nos unió en una alianza frágil. Ella me dio pruebas de las deudas de Elena, transferencias bancarias que ligaban a mi hermana con mafias de apuestas en Málaga. A cambio, le prometí inmunidad en mi limpieza final. Regresé a la finca con ese veneno nuevo. El odio mutando de familiar a sistémico, no solo ellos, sino el imperio corrupto que papá construyó sobre mentiras. Elena me olió cambiado. Una noche de lluvia torrencial. Irrumpió en mi cuarto. Empapada y desesperada. Mateo. Los hombres. Vienen por mí. Dicen que debo pagar. Su voz se quebró, cayendo de rodillas. La levanté, su cuerpo temblando contra el mío, y por un instante, el hermano resurgió, la niña con la que cabalgaba por los campos, riendo bajo el sol. Te sacaré de esto. Mentí, pero esta vez con un plan. La entregaría a los prestamistas. No para que muriera, sino para que sufriera como yo, exiliada, rota, suplicando. Papá complicó todo. En su lecho, debilitado, convocó una reunión familiar, solo nosotros tres, con notario incluido. Reescribo el testamento, anunció, su voz un graznido. La yegua da a ti, Mateo, pero con condiciones. Perdonas a Elena, traes de vuelta a Javier, y reconstruimos. ¿Perdonar? La palabra era un chiste cruel. Firmé, fingiendo lágrimas, pero en mi mente. El clímax se reformaba. Usaría el Nuevo Testamento contra ellos, filtrando las condiciones al notario corrupto que papá elegía siempre. Ana vio las grietas. En una cena improvisada, albóndigas en la cocina, con velas parpadeantes. Me confrontó. Estás perdido, amor. Esta venganza te está matando. Hicimos el amor esa noche por primera vez, su piel suave contra mi rabia endurecida. Un oasis en el desierto. Al amanecer, con ella durmiendo, encontré una carta en mi bolsillo, de Javier. Hermano, regresa. Papá muere. Y yo. Sé la verdad sobre Estrella. ¿Verdad? Mi pulso se aceleró. Él lo sabía todo. El viaje a Madrid fue un borrón de autopistas y lluvia. Javier me recibió en su ático minimalista, con vistas al retiro que chorreaban agua. No era el hermano arrogante, era un hombre roto. Ojeras profundas, un whisky en la mano. Elena no fue la única, confesó. Yo organicé la carrera ilegal. Le presté el dinero para las apuestas, sabiendo que Estrella era clave para la subasta. Cuando falló, te usé como chivo expiatorio para el veterinario. ¿Usado? La traición cortó hondo, no solo desheredado, sino manipulado desde el principio. Lloró entonces. Un llanto de niño. Papá me obligó a ser el heredero. Pero yo quería ser libre. Le di un puñetazo. El crujido de cartílago satisfaciendo años de rabia. Libre a mi costa. Pero no lo maté. Lo dejé vivo, con la promesa de que testificara contra Elena en un acuerdo familiar.
Regresé a Córdoba con esa bomba. El twist desplegándose, Javier. El impostor. Era mi aliado involuntario en la ruina total. Elena, sintiendo el cerco, huyó. La encontré en las cuevas de los gitanos, con su amante, planeando fugar a Portugal. Los arrastré de vuelta. Los prestamistas a las puertas. Elige. Le dije, paga o confiesa todo a papá. Confesó. En una noche de truenos. Su voz un torrente, el amante. Las apuestas. El espoleo fatal a Estrella por codicia pura. Papá oyó desde su cama. El corazón fallándole de nuevo. Monstruos, murmuró. Todos lo somos. El clímax estalló al alba, sirenas de ambulancia. Papá colapsando en coma. Javier llegó volando. Elena gritando en la sala. Yo, en el centro, con el teléfono grabando, esto es por el desheredamiento. Por Estrella. Pero el twist golpeó, Ana. Mi Ana. Entró entonces, con una carpeta propia. Mateo, para. Sé tu plan completo. Y... soy policía encubierta. Noviembre azotó Andalucía con vientos del estrecho que ululaban como almas condenadas, arrancando olivos y dejando la finca expuesta como una herida abierta. Papá yacía en coma en la clínica privada de Córdoba. Tubos serpenteando su cuerpo como venas artificiales. Un monitor pitando el ritmo errático de un imperio moribundo. Javier se instaló en la hacienda, fingiendo duelo mientras negociaba con abogados para salvar su pellejo. Elena, confinada en su cuarto por miedo a los prestamistas, arañaba las paredes con uñas pintadas de rojo, susurrando maldiciones contra el destino. Yo era el eje, el vengador coronado, pero el twist de Ana me había desarmado, policía encubierta. Infiltrada en mi vida por una investigación sobre las apuestas ilegales que salpicaban a la yeguada. Nos enfrentamos en el jardín, bajo un cielo plomizo que amenazaba diluvio. Desde el principio, confesó, su placa oculta ahora al descubierto en la mano. Tu familia estaba en la mira por lavado de dinero a través de caballos. Te usé para llegar a ellos. ¿Usado? La palabra, que tanto odiaba. Rebotaba en mi cráneo como una bala. Sus ojos, esos ojos castaños que me habían salvado noches, ahora eran fríos, profesionales. Te quiero, Mateo, pero esto acaba aquí. Entrégate, y quizás salgas con un trato. ¿Trato? Rey, amargo como el café solo de las mañanas andaluzas. Tú, que me hablaste de justicia. Eras parte del juego. Lágrimas en sus mejillas, pero no negación. Me contó, asignada a la unidad anticorrupción. Me vigiló desde el mercado, fingiendo el reencuentro. Nuestros besos. Nuestras noches mentiras dulces para extraer confesiones. El odio renació. Dirigido ahora a ella, no solo familia traidora, sino amor fabricado. Vete, le dije. Mi voz un filo. O te arrastro conmigo. Ella se fue, pero dejó la semilla, una orden de arresto pendiente. Si no cooperaba. Esa noche, con la lluvia martilleando el tejado como dedos acusadores, reuní a los míos. Javier, con whisky en mano, Elena, demacrada y temblorosa. Papá muere, anuncié. Y con él. El secreto, el incendio, las apuestas, todo. Les mostré las grabaciones, las pruebas acumuladas como un patíbulo. Elena sollozó, por favor, hermano. Javier maldijo, bastardo loco. Pero en sus ojos, rendición. Planeamos la confesión limpia, ellos admitirían todo a la policía, deudas, infidelidades, sabotaje, a cambio de mi silencio sobre el bastardo de Javier. Yo testificaría como testigo, no como culpable, salvando la yeguada para... ¿Qué? ¿Redención? No, control. Ana regresó al amanecer, empapada, con ojos suplicantes, dime que cooperas. Asentí, besándola por última vez, un beso de despedida, salado de lágrimas y traición.
Por justicia. Mentí. El clímax legal estalló en la comisaría de Córdoba. Un edificio gris que olía a café rancio y desesperación. Declaraciones bajo juramento, Elena confesando las apuestas y el abuso a Estrella, Javier admitiendo el audio y las deudas, yo, el héroe reluciente, detallando el desheredamiento como móvil para proteger la familia. Los prestamistas cayeron en redadas simultáneas en Málaga, sus operaciones desmanteladas como un nido de víboras. La prensa devoró la historia, Valverde, de escándalo a salvación. El hijo pródigo redime el linaje. Papá despertó del coma esa semana, débil pero lúcido. En su habitación, con vistas a los olivares plateados por el rocío, me tomó la mano, hijo. Lo hiciste por mí. Negué, suave, por todos nosotros. Pero en mi corazón, era por Estrella, por el Mateo pisoteado. Cambió el testamento formalmente, la yeguada mía, con Elena y Javier como socios menores, bajo supervisión. No más secretos, murmuró. Asentí. Pero los míos ardían, Ana. Ahora transferida. Me envió una carta, te salvé, aunque me odies. Vive. La paz fue ilusoria. Elena se rehabilitó en una clínica de Sevilla, emergiendo meses después como una sombra de sí, sobria, humilde, trabajando en los establos como penitencia. Gracias por no destruirme del todo, me dijo una tarde, cepillando a un potro nuevo. La abracé. Perdón genuino filtrándose por primera vez. Javier se divorció, pero reconstruyó puentes, visitas esporádicas, ayuda con los caballos. Un hermano forjado en fuego. Papá, postrado, dictaba órdenes desde la cama, su granito ablandado por la fragilidad. Yo dirigía la yeguada con mano firme, subastas éticas. Veterinaria de vanguardia. Un santuario para caballos retirados donde Estrella pastaba libre. Su cojera un trofeo de supervivencia. Córdoba murmuraba, Mateo Valverde, el Redentor. Pero en las noches, solo con el viento susurrando secretos, el odio residual me visitaba como un fantasma. Había ganado, la venganza era un ciclo, traición engendrando traición. Hasta que el perdón frágil, sangriento, rompía la rueda. Un día de primavera, con flores de azahar perfumando el aire, Ana reapareció. No como policía, sino como mujer, me ascendieron. Y... te extraño. Caminamos por los olivares, hablando de futuros imposibles. La justicia no siempre es venganza, dijo. Lávese bajo un árbol centenario. Y por primera vez, creí en redención. Pero el twist final acechaba, una carta anónima en mi buzón. Semanas después, sabemos lo del fuego. Carmen no actuó sola. Pregunta a tu padre. El corazón se me heló. Papá, el patriarca, ordenando el sabotaje para resetear deudas, corrí a su cuarto. Pero él había muerto esa mañana. En paz, con una sonrisa en los labios. En su testamento final, una nota, Mateo. El fuego fue mi pecado último. Para salvarnos a todos, perdóname como yo te perdoné. Lágrimas ardientes. La venganza completa, pero hueca, el origen. Se había vengado primero. Verano de 2026 trajo un calor seco que agrietaba la tierra como las almas de los Valverde. Pero la finca renacía, nuevos potros galopando en los corrales. Compradores regresando atraídos por la nueva era ética que yo había forjado. Elena, transformada, dirigía las lecciones de equitación para niños del pueblo. Su risa genuina por primera vez en años. Libre de sombras. Javier, divorciado y humilde, manejaba las finanzas desde Madrid, enviando cheques sin rencor y visitando con sus hijos mis sobrinos, que cabalgaban conmigo como yo soñé de niño. La yeguada prosperaba, un fénix de cenizas, y Estrella, viejo guerrero, pastaba en su pedaque especial, su pata coja un recordatorio de batallas ganadas. Yo era Mateo Valverde,
El patriarca improbable, de veterinario marginado a señor de la casa, con manos callosas de trabajo y un corazón cicatrizado. Ana se había mudado conmigo. Su placa guardada en un cajón. Ahora abogada para ONGs que luchaban contra el juego. Nuestras noches eran fuego lento. Susurros de amor verdadero entre sábanas que olían a lavanda y jazmín. Hemos roto el ciclo, decía ella, trazando mis cicatrices con dedos suaves. Asentía. Pero la nota de papá, ese último twist, yacía en mi escritorio como una espina, su sabotaje para salvarnos o para borrar deudas que él mismo acumuló en amores ocultos. Investigué en silencio. No por rabia, sino por cierre. Visité al notario, un viejo zorro de bigote encerado, y extraje archivos polvorientos, préstamos de papá a casinos, garantizados con la yeguada, firmados antes del accidente de Estrella. El incendio no era redención, era pánico. Un acto desesperado para hundir la subasta y renegociar deudas con seguros. Quería protegeros, decía la nota, pero entre líneas, proteger su orgullo, su mentira. Lloré solo en el estudio, el bastón de papá en mano, sintiendo el peso de generaciones, traición como herencia, venganza como bálsamo temporal. Confronté los fantasmas en una ceremonia privada, quema de papeles en el barranco donde Estrella cayó, con Elena y Javier presentes. Por papá, dije, lanzando las facturas al fuego. Elena sollozó por todos nosotros. Javier asintió, su voz ronca, por el perdón que no merecemos. Las llamas devoraron secretos, el humo elevándose como oraciones al cielo estrellado de Andalucía. Ana me abrazó después, su calor disipando el frío residual. Has elegido la vida, murmuró. Sí, vida sobre ruina, amor sobre odio. Pero la psicología humana es un laberinto sin salida limpia. En sueños, aún cabalgaba con Estrella por campos infinitos, perseguido por sombras familiares. Despertaba sudando, con Ana susurrando consuelos. La venganza me había forjado más fuerte, más sabio, pero marcado. En la feria de Córdoba, meses después, con trajes de luces y vino fluyendo, bailamos sevillanas en la plaza. Elena reía con un mozo honesto. Javier charlaba con ex rivales, yo, con Ana en brazos, sentía el pulso de la vida cruel, hermosa, irreversible. Un último eco, un potro negro, hijo de Estrella, ganó la Copa Mayor. Lo bauticé Redención, montándolo bajo aplausos que resonaban como justicia poética. En ese galope, viento en la cara, supe que la verdadera venganza no era destrucción, sino supervivencia, convertir el veneno en antídoto, la traición en lazo. Los Valverde perdurábamos, no perfectos, sino humanos multifacéticos, rotos, resilientes. Y en el ocaso, con el Guadalquivir serpenteando como una vena plateada, brindé en silencio por las pérdidas que forjaron, por las traiciones que enseñaron, por el precio pagado que, al fin, valió la paz.